Dobro večer i dobrodošli u još jedan u Zdrav mozak. Večeras u Zdrav mozak, Marijan Ban. Halo. Poštovanje, Šjorban Ružićov dis, Čavli iz Grobnika. E, kako ste? Neka fjaka je teplo doli. Je, ovdje je fjaka prava. Šjorban. E. Ovako, imate minutu, zač vas zovem? Vi, možda ste čuli da gori na Čavli okolo Grobniki se, da ima puno bani, ki se prezivaju bani. Je, to su mi rekli. Znam, bija sam tamo. Pa. E, i sad mi imamo banski dan. Banski dan? Ja. Oh. Znači, banski dan, ki je svaki put va šesten mjesecu. A koji dan je? Pa ovako, to vam je četiri dan. Zbog toga su četiri glavna bana, ban familje. Znači, to vam je 16., 17., 18., 19. Samo malo da vidim, ima ovdje neki popis, pa ću vidjeti. Recite mi samo, će biti problema što je to goreva dome planinarske? A to treba pješači? E, malo, ja. Znači, dve i pol uri. O, pa to je ogromni problem. Kako ćemo mi doći? Pa čaj je to, rucak na rame, mladice, živ ste i zdrav ste. Ma ne bima ja za milijon euri išla pješke dvi i po ure. Pa evo, ako greste malo brže na nogah, morda se za uru i kvarat gori. Ne mogu ja pješačit, ja jedva skele napravim. A čava je? A ništa mi nije, nego mi se ne da, nisam ludaš kao vi, da idem po brzo. Pa istina je da ste vi dalmatinci onako malo leni. E, ma nije, nego stvarno diću se penjat, pa nisam. A to, Šjorban, to je za naši bani, a ki odbije bani, bolje da ga nije živog. Ma nije, ma ne, ja ne odbivam ja vas, nego ne mogu tamo doći. Kako ne morete? Kako ću, prvo sam coto. Ma lepi moj ban, ja imam 63 leta i hodim zgorom svako toliko. Da, ali ja imam kondiciju u drugim stvarima, ja mogu ne spava tri dana. A, gospod Ban, ako je to problem, gledajte. E. Mi na Grobniku, znate da imamo naš aerodrom, ta krila Kvarnera, znate. E. E pa, moramo s helikopterom vas onda hitit gore. Ali mi će... A možete mene hiti helikoptera, ali ne možete razlaz do doma, to ne, ja znam šta je to. Kako ćete razlaz baciti? Neće on da, može se na onu sajlu, ali to je ogromna je taj razlaz. A čo ne morate onda vi to? Vi mene ne razumijete, ta je tehnika velika, to je jedan ogromni kombi. A če ne biste mogli na suho kantat? A mogu na suho kantat, ali ja ne mogu kodat, niti mi se da, ja neću za niti jedne peze, ni za ništa ne mogu. Aha, a to su bani, Šjorban, pazite, četiri bani je dani ovdje, kad ja rečem ovim drugimi da vi... Da ne morete, da nima... A špul nas je tradicija da je ban za bana sve storil. Pa ja ću sve za bane napraviti, osim toga. Ne mogu skale nam raditi, neću. Čega ne bi stavili na tovara? Pa da res godom s tovarima, ja. Tovar, tuku mi noge po podu kada side na tovara. More s tovarom pođi, morate pođi s tovarom gori. Ne more mene tovar nosi. A more ovaj od Mikice tovar more nositi i mene i pusta i sve oko. Ja, tako je, ja. Ma znam, ja sam u gardi pa su nanosili ovi tovari sve. Ali meni obacače i sve te gluposti. Ali ali kako vi ne razumite, vi bani? Stvarno ste malo na svoju ruku. Istina, malo smo, ja, to imate pravo. Pa to je poznat. Trdi smo malo, pul nas se povede da smo trdi. Onda more s tovarom. Ma ne more s tovarom, ne mogu nikako. Nađite neko mjesto doli, imate lipo polje, pa ćemo svira nasli polja. Kad bi to delali to malo niže doli, kad je samo pol uri hoda, kada mi imamo jedan miki traktorić, pa vas lipo posedemo zadava prikolicu. Razumite? Ajme me. I on pomalo s prikolicom, znači greste... I pravo do buzdohnja. A gore pogled puca lepi moj ban, celi Kvarner, vidite nas dolu. Pa znam ja, ajme, vi ne razumite.
Ali nije vama lakše doli napraviti. Ovako, čujte, Šerban, ja vidim da ste vi ovako dosta, kako se povede, Puljnas, ovako... Len, ne volite jako hodit, znate. E, pa ćemo mi malo onda se konzultirati s našim Ibani, znate. Aš Puljnas pa je Bani, mi smo svi jebani i tako, i onda se dogovorimo. Je. Pa, ako moremo ča ovako mi jebani dogovoriti da bude to, doletjemo javiti van da budete i vi jebani. A znači bi bilo dobro ča? Da ga Franić skrila Kvarnera, da stavimo va cesnicu v avion pa da se hite s padobranu. Ja, to bi bilo lepo. Ja. Ima velike uši pa mogu ja. Aj, lako mi se malo sad šalimo. A ča možda sa ono bi s padobranom čovjek skočio? Maj draga bi skoči, viš da ga je strah. Čujte ban, mi idemo... Mene strah, ne boji se, ja sam ozbija cesnu. Ča? Vozi ja cestu, bez problema. Na cestu? Cestu. Kakovu cestu? Nije cesti do gore. Niki avion. Cestu. Čujte ban, mi ćemo malo vidjeti s našim bani, pa ćemo se onda javiti ako to budemo stavili dole. E, ajde, pa se javite. Volio bi tu doći, a stvarno, taj jedan uvjesteni postavi... Jedinu prepreku što inače ima. Mi ćemo se malo čupati. A smo mislili kad bi bilo to gori kod planinarskog doma, onda imamo mi tu tradiciju, pošto bi vi bili taj počasni član. Onda bi vam 4 bana, vama u čas, kantali. Ustani bane, Hrvatska te zove. I onda u jednom trenutku kad vi se state sa ovog malog, kako se zove ovaj? Jedni štala. Ja. Onda vam mi stavimo jednu krunu bansku. Ma znam ja i krune i sve to, ali ja vam neću voditi nigdi. Aha, čujte ovako, mi ćemo se dogovoriti onda ki je bani, ki nisu je bani, pa se javimo, more? E, ma može. E, dobro, lepi moj čoveče. Ne zamerite čas, smo vas ovako malo zadavili. Niste puno. E, dobro je, stojte mi dobro. Aj, vi isto. I pomalo, nemojte se umoriti. Neću. Ne, hala, bog, ja, bog.